Ah, minamina, ʻakahi nō a hoʻopaʻa wikiō, a ua ʻoki koke akula nō ia a maopopo iaʻu ke kumu ma kaʻu huli ʻana paha ka huaʻōlelo ma wēwē, ʻoki koke ʻia, ʻaʻole nō i maopopo iaʻu kainō mau nō ka hoʻopaʻa wikiō ʻana, ʻaʻole naʻe i paʻa. So, it was only 3 minutes long, so what a waste. I gotta hana hou nō kēia ʻōlelo ʻana. Hoʻāʻo hou ana wau e hana hou nō kēia. But ka hoʻomaka ʻana, well, kēia manawa hoʻomaka ana wau ka heluhelu ʻana ma kēia lā, yeah? 17 o Mei 1912, moʻolelo kūʻai aliʻi. But ma mua o ka hoʻomaka ʻana, mamake wau hoʻi hou nō i kekahi wahi mea ma ka heluhelu hope ʻana. Ma kaʻu heluhelu ʻana, ʻaʻole nō i mōakāka leʻa, mōakāka nō kēia ʻōlelo ʻana, kēia mea i kākau ʻia, akā wēwē ʻia e kekahi hoa ma TikTok kona manaʻo no kēia, ua pololei nō paha. Heluhelu hou wau kēia wēwē kona mea i wēwē mai iaʻu. Ka mea i hōʻike ʻia pili ana i kēia mahele. Ka ikaika e, ka ikaika hoʻi, papau kākou i ka make. A hoʻōho aʻela kekahi poʻe e holo, kekahi poʻe, kāma, e holo, kāma, mai kali iho, eia aku ke kupua ke holo mai nei nāna e luku iā kākou. ʻO ia ka mea pololei. ʻOiai ua ʻano huikau mau mai, a ʻano huikau wau ma kaʻu heluhelu ʻana kēia ʻaʻole nō mōakāka iaʻu ka manaʻo. A eia nō hoʻi, ʻo ia paha nō ia kona wēwē ʻana. Hoʻōho aʻela kekahi poʻe e holo, mai kali iho. So mahalo nō kēlā e kēlā kanaka ma TikTok wēwē ʻana mai iaʻu kēnā. So hoʻi nō kākou i ka heluhelu ʻana. Ua pīoʻo aʻela ʻo Kalama i kēlā manawa, no ka mea, ua ʻike pono akula ʻo ia i ka pūheʻe liʻiliʻi o kona o nā koa ma kona ʻaoʻao. Ke holo lā kekahi poʻe no ka ʻāhaʻi ʻana i ko lākou mau ola. A ʻo ka hapanui o kona mau koa, ua pau i ka hina i lalo, a ahu mōkākī ma haʻi o ke alanui. A me kona ʻike ʻana aku i ke kokoke mai o ka pūnohu, a me ka halulu o nā lau lāʻau i ka makani, a na mea, a na ia mea i hōʻoi aʻe i kona piʻoʻo, a kāhea akula ʻo ia i nā koa ona ma, me kēia mau ʻōlelo. Okay, pause. ʻOiai, he mau huaʻōlelo hou nō paha no ʻoukou. He mea hou noʻu. So, ua huli wau kekahi mau mea, mamake wau hōʻike kēnā i huikau ʻole no kākou, ʻeā? So, ka mea mua, huli wau kēia ma mua, but pīoʻo, same as piʻoloke, but uh, disturbing, alarmed, yeah? A mea, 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 ʻāhaʻi, he ʻōlelo hou nō noʻu ma mua, so mamake wau wēwē kēnā. Flee, run away, ʻeā? Ka ʻāhaʻi ʻana. No ka ʻāhaʻi ʻana i kona, i ko lākou mau ola. ʻAʻahu mōkākī ma haʻi. Kēia mea. Edge, border. E ma haʻi o ke alanui. Kēia ma haʻi o, ma haʻi o ke kalo. E oʻu mau koa hoʻohewa wale, so huikau wau kēia huaʻōlelo, ʻaʻole maopopo iaʻu. Hewa hewa, hewa wale. E oʻu mau koa hewa wale, no ke aha lā ʻoukou e holo nei me ka makaʻu wale i ka pā, me ka makaʻu wale i ka pā wale mai nō a ka makani. ʻO ko ʻoukou hina wale akula nō ia, a māmā ʻoukou i ka holo. Kainō e paio a koa kākou a kū aku i mua e hakakā aku me ka ʻenemi, a maliʻa o pau wale aʻe nō kēia makani puahiohio. A palekana ʻoukou e oʻu mau pōkiʻi. Iā ia nō e pāpā nei i kēia mau ʻōlelo, me he lima kanaka lā i kuʻi ʻia aku ma kona umauma, ua hina akula ʻo ia i lalo, a kīkiʻi ana kona alo i luna, a kani ana ke ʻū. Kahi huaʻōlelo hou, hou paha no ʻoukou, kīkiʻi. E hina i lalo, kīkiʻi kona alo i, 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 i mua. Kona alo i luna. I ia wā nō, aia ka ʻeuʻeu a pua ke kū lā ma kona ʻaoʻao me ka nīnau ʻana iho, He aha kou mea i kani iho nei kāu ʻū, e Kalama? Mm, Kalama e hoʻomaha iki e. Kipa mai nō kekahi kanaka. Poina iaʻu kau heluhelu, so hoʻomaka hou au ma ʻaneʻi. He aha ka mea i kani iho nei kāu ʻū, e Kalama? Kainō he ikaika ʻoe e pāpā nei. That's throwing shade. Kainō he ikaika ʻoe e pāpā nei. Thought you was just saying you was strong. I ka makani nō, a i ka makani nō kā o kuʻu lāʻau pālau, ʻo kou hina wale iho nei nō kā ia. ʻĀʻiwa paha ʻoe a lawelawe pū aku au. ʻO kou ʻōpā pū nō ia a lilo i mea ʻole. So, maopopo, uh, wēwē, hoʻomaha iki. I could use help on this, cause ʻaʻole maopopo leʻa iaʻu kēia manaʻo. ʻĀʻiwaʻiwa paha ʻoe. A lawelawe pū aku au ʻo kou ʻōpā pū ʻia nō ia a lilo i mea ʻole. Let me know in the comments if you guys know what that means. Hoʻi iho nō hoʻi ke auheʻe i honua nei, ke au hoʻi iho nō hoʻi ke au ke auheʻe honua nei kou mau koa me ka makaʻu nui. A no laila, e ala, eia ka make lā i mua o kou alo, ikaika ʻoe, hoʻi ʻuhane wau o, no koʻu ʻāina, a ikaika hoʻi wau, ʻo ia ka noho maluhia ʻana o ke aupuni o oʻu mau mākua. So, yeah, kahi huaʻōlelo hou e wēwē ʻauheʻe a. Aia kēia ma kekahi oli, ʻauheʻe nā koa Kākuhihewa. ʻAuheʻe, haʻalele, or flee. ʻAuheʻe nō lākou. Uh, yeah. I nei wā, i kēia wā a Kūʻaiāliʻi e pāpā nei, ua puoho, pūoho ʻino aʻela ʻo Kalama mai kona hiamoe ʻana i lalo me kēlā ʻano pōniuniu ona i hina ai i lalo, a kū ana i luna, a hopu ihola i kāna lāʻau ihe me ka manaʻo e hou mai ma ka ʻōpū o Kūʻaiāliʻi. Yeah, I think I'm gonna stop right there. Ua lawa nō kēlā no kēia lā. Um, paʻakikī ka hana ʻana kēia hoʻopaʻa wikiō ʻana ke ke hana hewahewa hemahema nō ka ma ka manawa mua ʻoi poina iaʻu nā mea a pau i kaʻu ʻōlelo ʻana ua ma ʻano lōʻihi kaʻu wēwē ʻana kekahi mau mea akā kēia manawa wikiwiki wale nō. But anyway, yeah, ʻo ia ihola nō no kēia lā.